khapangni tahukte boksong lamsuku jotono chung tini Saiman Layana Tripura Mathani MLA Korbuk constituency ni Sar Sanjoy Manik Tripura no je kok silchai tongmani help khayani obno chung tini Saiman Layana o jaga o norok nugui mankhana Sanjit Tiprasa hinui darani post bo hai hinui saka norok no bini English bai swijak na kok borok bai bujagui khwnaribano ang khe nini bagui hor sal samung khai nono election no kwplai khaikha ang tini ani family o problem wngmani bagui nini help nango phiaba nini thani ani phone call receive khainani tei message check khaina sudu time kri hambai MLA ni sakata abote bubagra no mention khai saka naidi bubagra nini bukhani mote MLA saheb ni kam dafani bagui ni sakata lekhana dukho nangjak kok gangkai norong tak sai khina ribana bo jini sir MLA no tamni WhatsApp di message khaimani sir ani cherai lumjak Amarpur hospital o rang kisa help nango ani oro rang kisa shortage tai bini suiri khata mention khlai kai chung check khai kyang ko darani photo rok bo Tripura Mathani bagui onek samung khaikna hainma tongo norok bini Facebook habui naikhe bo saimanana phiaba obo hai jodi no ignore khaikanga ang nijibo dukho nangnai asuk dukho kolom tui samung khai kuchugo kari rohormani yaklo obo hai hingkakhe phiaba chin bubagra le sajak AC o asugui gari kai aram khai tongnani bagui MLA EM MDC khai rohaya satungo no ongkhorui chini dofani je Tiprasa rok no naikolnani bagui bubagra koyekdin sikang kok kwsarmani norok bo nugui mankhana gangke dara tini obo haike social media o obo haike post khaimani nugui ang belai no ang nijibo dukha nakha bini obo hairokno nugui lumjak eba sorry hamya rok ongkhai kisa bujinani nango phiaba help khada khai abla bisratui kubuya bo saimya ko taksi jaratui tobo bini Facebook ni post delete khaimani nugya ko takbo norok nugui manana bini Facebook o share onek kwbang gangke khapangni tahukte boksong tini basing hambai.